Roedd e mor neis ar y dechrau. Popeth y mae merch eisiau mewn dyn. Rydych chi'n gwybod sio mae pethau pan eich chi'n ifanc. Roedd e bob amser yn genfigenus pan fydden nhw'n mynd mas gyda'r merched. Meddyliais i taw, dyna oedd ei ffordd e o fod yn amddiffynol. Pan eis i'n feichiog, fe wythygodd pethau. Unwaith y dechreuais i ddangos, fe ddechreuodd y reoli'r hyn ro'n i'n ei fwyta fel na fyddwn ni'n mynd yn dew neu'n salw. Doedd dim hyd yn oed hawl dy fi weld fy ffrindiau na fy nheulu. Dim ond unwaith yr wythnos o'n i'n cael gadael y tŷ, a hynny wneud y siopa bwyd. A hyd yn oed bryd hynny, dim ond y pethau oedd fodlon arnyn nhw o'n i'n cael prynu. Daeth labrwr i'r ffarm un diwrnod, cynnig trwsio rhai llechi oedd wedi torri ar ben to, a wneud ambell i jobyn arall ar hyd y lle. Wy'n hen ddyn nawr, mae'n nghefen i stiff fel pocer. O'n i'n ddiolchgar am yr help. Mae'n anodd cadw ar ben popeth, chi'n gwybod, yn enwedig pan nad oes da chi deulu o gwmpas. A bod yn onest, oedd e'n braf cael bach o gwmni am unwaith. Ond ar ôl spel, dechreuodd pethau newid. Oedd eisiau mwy a mwy o arian am wneud llai a llai o waith. Erbyn diwedd, oedd e'n bwgwth. Wneud niwed i fi os ydyn ni'n talu. Nath e hyd yn oed yn reifo i beiriant twll yn y wal yn y dre a ngorfodi dyn ni mas bob cinog o geni. Doedd gen i ddim lot o ffrindiau wrth dyfu lan, felly ro'n i'n hapus iawn pan anfonodd neges ato i ar Facebook yn gofyn i bod yn ffrind i fi. Byddwn ni'n cwrdd lan ac yn mynd i'r parc a cael takeaways yn fy nhŷ. Fe oedd fy ffrind gorau. Yna, dechreuodd mwy o ffrindiau dod draw, ac ro'n i'n hapus iawn am y peth, nes iddynt bod yn gas i fi. Ro'n nhw'n bwrw fi ac yn dweud pethau erchyll. Roedd e'n gwneud dolyr. Yna, ges i fe'n cloi am fy stafell heb y ffôn na fy ngyniadur, felly doedd dim modd gael unrhyw help. Roedd gen i gymaint o ofn. Dechreuodd y cyfan tua blwyddyn yn ôl. Mam a dad yn cwmpo mas o hyd ac yn siarad am gael ysgariad. A ni mewn sheith o tywyll. Un os o'n nes i adel y tŷ fy'n am tro. O'n i angen clir ym mhen. O'n i methu delio gyda'r holl weiddi. Dyna pwy nes i gwrdd fi yn y tro cynta. Oedd ychydig o flynyddoedd yn hun a fi. Oedd e'n gweld bod fi'n stryglan a nath e gynnig diangfa i fi. Cyfan oedd rhaid fi'n neud oedd dosbarthu pecynedd fe. A bysa fe'n rhoi be bynnag o'n i'n meddwl o'n i angen. Arian, sigarets, alcohol, beth bynnag. Nes i ddechrau cosi'r ysgol i wneud y gwaith dosbarthu, a nes i stopo'n gweld yn hen ffrindiau. O'n i byth adre a sa'n meddwl nath rhieni fi sylweddoli. Ac os nathon nhw ddim yn poeni amdana i. Y cyfan oedd yn cadw fi fynd oedd y diod, y cyffuriau, a'r gwaith dosbarthu. Dim fi oedd e. Fe wnaethon nhw hyd yn oed gorfodi i fi i drosglwyddo iddyn nhw ar arian bydd daliadau ac ro'n nhw'n ei ddefnyddio i prynu bwyd a chael ei biliau. Doedd dim clem gyda i beth ro'n nhw'n ei wneud tra beth sy'n sôn dy fy stafell, ond ro'n nhw'n mynd a dod drwy'r dydd a drwy'r nos. Sylweddolais i bod pethau'n ddrwg iawn, pan ddaeth yr heddlu. Da fi am lot o arian dy beth. Yn gymerodd popeth oedd gen i. Popeth. Gogiodd yng nghyfryd banc i'n llwyr, nad eliab ddim. A hyd oed nawr, mi stryglo. Fesul tipyn. Roedd e'n dwyn fy ryddid oddi arnau. Hyd yn oed ar ôl i fi roi genedigedd, roedd e'n dal i reoli beth o'n i'n ei fita, beth o'n i'n ei brynu, ble o'n i'n mynd a phwy o'n i'n siarad â.
Roedd e fel sy'n ni ddim yn bodoli ragor. Ac roedd fy ffrindiau a fy nheulu meddwl mod i ddim eisiau gwneud dim â nhw.